bagi mereka itu sudah cukup membaca Qur'annya aja. Mengenai paraknya lawan Tuhan, sama ada orang yang paham atau kada paham, sudah dijelaskan menurut mimpi Imam Ahmad bin Hanbal. Kedua-duanya itu adalah hampir aja kepada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau pang sudah merasa aku ini kada tahu di bahasa Arab, kada tahu di ilmu alat, maka aku membaca saling banyakkan. Ada orang yang tahu ilmu alat, membaca sedikit, bagus inya pada aku, pria aja aku membaca sekali. Nah itu jangan telah, jangan telah. Sebagaimana ada dahulu seorang murid datang ke guru lapor, guru ulun guruwe berzikir la ilaha illallah, muntung ulun aja yang membaca la ilaha illallah, hati ulun pun kasih tu kamari ingatannya, pikiran macam apa ulun. Ujar guru tadi, ikam bersyukur kepada Allah karena ikam sudah diberi nikmat di muntung, walaupun di dalam hati dan di otak belum lagi. Namun ikam menyukuri nang dimuntung itu aja dulu, walaupun hati ikam ke situ kemari waktu membaca la ilaha illallah ingatnya kepada nang lain dari Allah, padahal muntung la ilaha illallah hati ingat kepada nang lain pada Allah, syukuri muntung barang dulu, karena Tuhan bisa aja menambahyakan. Artinya jangan sampai hendak meimbayakan muntung lawan hati lalu belum kawa lalu ampih kada duanya, jangan kayak itu. Jadi nang disuruh tapahum tadabbur, orang nang sudah ada ilmu alatnya. Menang kada ada kada disuruh kang barat jadinya inya. Orang nih kada tahu di ilmu alat, disuruh memahami maknanya, barat jadinya. Lamunnya barat itu lain daripada maksud Tuhan. Allah Ta'ala ini tidak menghendaki kita babarat-barat. Yuridullah bikumul yusra. Nah, yuridullahu ayyukhaffifa ankum. Nah itu Allah itu kada menyuruh babarat-barat. Nah minta munnya kada ada ilmu alat disuruh memahami barat jadinya kita, maka Tuhan kada menyuruh barat. Ada orang yang memang ada ilmu alatnya, inya hendak matadabbur tafahum memang kawa sebab alatnya ada, jadi kepada inya kada barat karannya. Jadi kada perlu banyak bacaan kepada orang yang sudah ada ilmu alat. Yang penting itu adalah faham daripada yang dibaca itu. Wa su'ila ba'duhum an qari'aini qara'a ahaduhuma al-baqarata faqat wa qara'a al-akharu al-baqarata wa ala imrana qabtada'a ma'an wa khatama ma'an ayyuhuma afdalu faqala alladhi qara'a al-baqarata faqat afdalu. Seorang ulama ditanya daripada masalah dua orang yang membaca Quran, satu membaca suratul Baqarah haja, yang satu membaca suratul Baqarah dan surah Ala Imran. Mulai membaca baimbai, khatamnya pun baimbai. Mana di antara keduanya yang lebih unggul di sisi Allah, yang paling tinggi pangkat di sisi Allah siapa? Maka dijawab oleh ba'duhum tadi, yang membaca surah Baqarah haja karena dia tafahum dan tadabbur lebih tinggi pangkatnya di sisi Allah daripada yang membaca dua surah. Qultu innama sara hadzal ladzi qara'a al-baqarata aktsara fadlan ma'a anna al-akhara qara'a mithlahu nahwan min marratayn li kauni qari'il barakati kana aktsara tadabburan wa tartilan. Yang jadi tinggi pangkatnya di sisi Allah orang yang membaca satu surah itu daripada orang yang dua surah, karena yang satu surah itu ada tadabburnya dan bacaannya tartil. Artinya tartil itu kada laju dan kada galai. Tartil itu laju kada, membaca galai kada. Arti laju kada galai kada, sabigi hurufnya itu jelas. Itu ujar guruku yang melajari Quran di bidang tajwid. Ada tartil kalau apa itu tartil? Galai kada, sikap kada. Nang apa arti kada galai kada sikap? Hurufnya itu sabigi jelas. Tartil. Tartil itu disuruh Tuhan, warattilil Qur'ana tartila.
Karena di dalam tartil itu bisa tadabbur. Nah, tadabbur inilah yang menjadikan pangkat seseorang qari tinggi derajatnya di sisi Allah. Walau yang dibacanya cuma satu surah Baqarah saja. Adapun yang membaca surah Baqarah dan Ala Imran, karena dia itu pemulaannya baimbe, pahabisannya baimbe, tentu cepat membaca yang dua tadi. Lantaran cepat, kada bisa tadabbur, kada bisa tafahum, lalu pangkatnya di sisi Allah terendah. Nah, daripada nang surah Baqarah itu aja tadi, menurut ujar Habib Abdullah Haddad di kitabnya ini. Dalla ala dzalika istighraquhu bi qira'atiha dzalikal waqti, atau dzalikal waqta allati qara'a fihi al-akharul Baqarah wa Ala Imran. Faqad tabayyana laka anna tadabbura wa tafahuma huwal maqsud. Maka sudah jelaslah bagi engkau wahai penuntut ilmu bahwa memfaham itu Quran tujuan daripada turunnya bagi orang yang kawa memaham cukup alatnya. Adapun alhamdulillah segala puji lillah bagi Allah itu bukan makna bagi Quran, itu cuma terjemah. Tafsir lain, ini ada tafsir, ada terjemah. Kalau terjemah itu seperti lugat biasa aja. Wow, maknanya dan. Di luar daripada terjemah disebutkan tafsir. Nah, iya ngaran tafahum, iya tadabbur. Kayak yang dibicarakan oleh guruku yang disampaikan hari Ahad tadi. Orang yang membaca alhamdulillah itu kalau sudah paham alhamdulillah itu niscaya hati kada ada lagi pusing. Itu dimaksudnya ngaran tafahum tadabbur kayak itu. Artinya pamakaiannya pamakaiannya itu akan di luar daripada makna, di luar daripada apa? Daripada terjemah. Lalu terjemah segala puji bagi Allah. Lalu pahamannya namun sudah memuji mesti hati senang. Nah, mesti hati senang. Nah, ini nang jana. Lillahi Rabbil Alamin. Ya kan senangnya itu kan kepada Allah. Kalau asalnya segala puji bagi Allah, sabit bagi Allah. Memang itu terjemah. Tapi kalau maknanya kita senang terus kepada Allah. Kan lain ujar guru jual ini. Senang kepada Allah. Allah itu Rabbil Alamin, dapat pulang Rabbi kepada alamin, menunjukkan alam itu fana. Lamun dipandang alam. Karena Rabbi dapat kepada alam. Diumpamakan seperti api taparak lawan kertas karing. Kertas karing itu kada ada lagi hancur. Jadi alamin itu hakikatnya kada ada. Bahkan apa? Jadi ada karena ini adalah af'al bagi Allah. Jadi Rabbi itu Allah, ya kan? Alamin itu af'alnya. Nah, jadi apabila memandang alam ini inggan alam, maka orang itu terpandang nang hancur. Apabila memandang alam ini sebagai alam, maka orang itu hatinya hancur juga. Tapi kalau memandang alam sebagai af'al Allah, nah maka itulah orang yang kenal kepada Allah. Nah, disinilah kata-kata Sayyidina Ali, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fihi. Tiap aku melihat sesuatu, melihat perbuatan Tuhan. Ujar guruku, illa ra'aitullah itu melihat perbuatan Tuhan. Adalah melihat Tuhan di dalam mikrofon, melihat Tuhan di dalam suara, melihat Tuhan di dalam lagu. Masa Tuhan itu di dalam lagu, di dalam suara, di dalam gerak, di dalam diam. Maha suci Tuhan punya tempat. Jadi kata-kata Sina Ali itu ditakwil kalau wa kullu nafsin awhamat tashbih awwilhu. Kepada kita Ahlussunnah wal Jamaah, tiap kata-kata orang wali itu nang pina ada mentasbihkan Tuhan, wajib kita takwilkan. Supaya jangan sampai tersalahkan orang nang bujur. Awwilhu au fawwid warum tanziha. Nah itu tadi. Jadi kalau memandang alam ini alam, ya sudah. Berarti kita itu terpandang nang hancur. Tapi kalau alam ini dipandang selaku af'al Allah, nah itulah yang dimaksud. Qulin duru madza fis samawati wal ardh. Hadza khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina min duni.
semuanya. Idza ma ra'aitallaha fil kulli fa'ilan ra'aita jami'al kainati milaha. Apabila sudah kita pandang semua ini adalah af'al Allah, maka hati kita itu adalah manis terus, pikiran kita itu adalah manis terus. Nah itu tadi. Apa hikmahnya Allah Ta'ala menzahirkan af'alnya, termasuk diri kita sendiri ini kan af'alnya. Kita dizahirkan Tuhan sebagai af'alnya. Yang lain dari kita pun dizahirkan Allah sebagai af'alnya apa? Sahibul Hikam menjawab, orang-orang yang sudah membaca Alhamdulillahi Rabbi itu tadi, hatinya senang terus dengan Allah, pikirannya itu tidak akan sempurna kesenangannya kecuali dia bertemu dengan orang yang dicintainya. Kada nyaman makan, kada nyaman guring, kada nyaman bagaul, kecuali terdapat lawan Allah nang sudah dipuji ini, nang disenangi ini, sebab belum melihat lagi lawan zatnya dengan mata kepala. Hendak benar mata kepala ini melihat zatnya, karena sudah merasa nikmatnya ini banyak benar lawan dia kok, di luar, di dalam, di mana-mana. Hendak berdapat. Lalu ujar, tiap orang rindu tekan kada habis kerinduannya kecuali terdapat lawan nang diri dunianya. Sahibul Hikam menjawab, alima minka annaka la tasbiru anhu fa ashhadaka ma minhu maraza. Allah Ta'ala itu sudah mengetahui, wahai orang yang asyik kepada Allah, Allah Ta'ala sudah tahu daripada jiwa engkau ini kada katahan lagi lamun kada berdapat lawan Tuhan. Hendak benar sudah melihat Tuhan, memang Tuhan sudah tahu demikian. Fa ashhadaka ma minhu baraza, maka Allah mengeluarkan daripadanya ma minhu baraza, yaitu ini alam semesta termasuk diri kita. Nah, termasuk diri kita. Jadi hamun hendak melihat unda ya Tuhan nyawa kada kawa masih di sini, cuma nyawa unda kirimi benda-benda nang ciptaan unda sebagai tanda hidup unda, sebagai tanda mata unda, lawan nyawa sebagai hiburan sementara. Lihat semuanya alam termasuk diri nyawa, gerak nyawa, diam nyawa. Itu semuanya adalah kiriman dari unda sebagai hiburan lalihatan. Nah, lalihatan misalnya kita aja telah lawan kai misalnya, atau lawan datu misalnya di Madinah, sekada kau melihat lawan datu, padahal hati hendak benar apa aja lawan datu ini. Masya Allah, datu ini tukang bagi, awakku bagian dari datu, nang maulah Tuhan jawab, tapi nang membagi awak ini kan datu. Gerak diamku nang membagi datu jua inama anak qasim, ilmu, amal, macam-macam, kesabaran, keridhaan, macam-macam kesemuanya datu nang membagi. Jadi kan syukur kepada datu ini disuruh jua pulang, tapi hendak melihat datu nang leminah kada kawa. Sekalinya datu itu mengirim akan kiriman nang dari ini aja. Misalnya surban ini dari datu di Madinah kepada cucunya di mana misalnya, ya kah, di Banjar umpamanya. Tatkala cucunya ini menerima, maka ingat lawan datunya tadi. Nah, melihat akan ini surban, rasa-rasa melihat datu, itu namanya musyahadah. Nangaran musyahadah yaitu melihat nang mengirimi di dalam kirimannya, bukan datu di dalam surban, bukan surban iya datu. Cuman hikmahnya datu mengirimi supaya nyawa. Nah ini kenangan. Ya, jadi seluruh alam semesta ini termasuk diri kita kenang-kenangan dari Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang yang dapat kenang-kenangan, insya Allah artinya kerinduannya itu agak sedikit bisa terobati. Bisa diobati. Kada menjadi orang nang lalu bina. Nah, jadi ada juga hiburan. Jadi ini hiburan dari Allah Ta'ala, sementara kita masih lagi disuruh, artinya di sini melihat kekayaan Allah. Nah itu karena Allah ini punya kekayaan, ada di akhirat, ada di arwah, ada di mulki, ada di melakut, ada di lahut, ada di jabarut, ada alam gaib, ada alam syahadah, ada alam nang baina wa baina, ada alam nang jami', ada alam nang mutafarriq, itu macam-macam alam. Nah, namun semuanya itu adalah anwar, semuanya nang mempunyai asrar. Jadi ini tadi kita kada kawah hendak tahu kekayaan Tuhan nang banyak banget bisi macam-macam itu, lamun kada dikirim ke dunia melihat kita, wah kekayaan Tuhanku nang di dunia sini kayak ini.
Inggan nang di sini, balik pulang kita kemari. Oh Tuhan bisi macam-macam di sini. Berjalan pulang kemari, melihat pulang. Oh Tuhan coba lamun kita nang di apa ngarannya di Marja. Kada bisa kita berjalan misalnya ke Banjar, ada melihat kita kekayaan Tuhan yang di Banjar, dibawa pulang ke Banjar, melihat kekayaan Tuhan yang di Banjar, kemudian dibawa pulang misalnya ke Surabaya, melihat kekayaan Tuhan yang di Surabaya, dibawa pulang ke Jakarta, melihat pulang kekayaan di Jakarta. Itu tadi sebagai artinya hati itu menambahi imung karena yakin Allah Ta'ala itu sugih. Kasugihannya itu kita kada tahu bujur dan kada senang bujur kecuali kita sendiri yang melihat dengan mata kepalanya. Semuanya ini adalah kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Itulah yang disuruh fasihu fil ardi, berjalanlah nyawa di muka bumi kemana-mana. Nah itu tadi, itu maksudnya siyahah. Kalau orang balayar lain pada siyahah. Balayar itu urusannya keduniaan. Kalau siyahah itu balayar awak tapi pikirnya jalan. Untuk melihat kekayaan Allah, asal dia yakin di hati dulu nang bahwasanya makhluk seluruhnya ini adalah fakir, ada punya apa-apa. Apabila sudah yakin seluruhnya fakir, situlah jelas Allah Ta'ala nang sugih. Nah lalu melihat apa aja, lalu terlihat kesugihan Tuhan. Tapi lamun masih belum bujur lagi di hati, masih ada lagi manusia nang sugih, niscaya kita masih kurang melihat kesugihan Tuhan. Karena ada orang lain dari Tuhan nang bisi kesugihan, ujar si bungol. Artinya ujar si nafsuna. Jadi berjalan-jalan itu ya orang bahari tah mbah sudah tuha batungkat mbah subuh batungkat mbah subuh berjalan ujar cucu kai pian sudah tuha kenapa pulang jadi batungkat ini berjalan jangan di rumah aja kalau kena terujuk-rujuk aku cua hendak melihat kekayaan Allah Ta'ala jar sidin. Jadi sidin berjalan itu mesam terus. Kenapa jadi mesam? Karena melihat dasar Tuhanku itu sugih. Melihat kesugihannya, Pak. Jangan artinya melihat kesugihan Tuhan. Misalnya aja dulu pian tapi si batu utas 10 biji dijual balum payo. Karena tengah malam buka wadahnya itu, mbahnya membuka itu gembira hati. Gembira hati. Lamunnya kada dibuka-buka, kada gembira hati. Yang mbahnya dibuka imung, padahal kada payune. Ya rajin tengah malam tenang buka minta. Itu misal orang berjualan utas. Kalau misal orang bersimpan dan duit itu jual tak dihitungnya. Karena malam esok hitung pulang. Kada dijual, kada ditukarkan, kada bertambah, kada. Cuma waktu melihatnya itu nah hati gembira. Gembira. Nah. Misal nang ketiga, ini obat puyuh awak. Orang nang bisi penyakit gatalan, kenapa? Tambah dibukanya di garunya tuh nabah beliuran. Cobalah mau kada di garunya, kada jadi hendak mencari nyaman. Nah, hendak mencari nyaman supaya syukur kepada Allah. Hendak mencari nyaman di garu. Akan takuyak menyita liur nyaman alhamdulillah lagi jadi itu tadi misalnya aja alhamdulillahi rabbil alamin. Jangan dipandang alam itu sebagai alam, pandanglah ini adalah sebagai kenangan dari seseorang yang sudah kita yakini orangnya itu adalah bersifat alhamdu, yaitu al-mahmudu fi kulli apa aja. Siapa ampunnya? Nang alhamdulillah itu al-mahmud itu tadi siapa? Kita, Allahu Rabbi, Allahu Rabbuna. Nah itu sifatnya nang kayak itu kita ampunnya. Inya ini pulang sugih, soalnya alam inya ampunnya. Lamun dipandang alam ini kekayaannya, nah itu nang disuruh. Jadi hancur alam ini daripada pemandanganmu. Maksudnya orang tua bahari berucap hancurkan alam, jadikan nur. Nah apa artinya? Artinya jangan dipandang alam ini alam, tetapi robahlah namanya alam ini kepada kekayaan Allah. Atau robahlah alam ini dengan nama af'alullah.
Lamun af'alullah af'al, lamun kakayaan Allah sifat ngaranna. Naik kepada situ kada boleh lagi. Sebab makomnya orang nabi-nabi kecuali Nabi Muhammad inggan sifat saja. Makomnya ma'rifat nabi-nabi kecuali Nabi Muhammad tikas sifat saja. Kalau nabi-nabi nang lain pada Nabi Muhammad ma'rifatnya inggan sifat, apalagi kita nang orang bawah ini. Hanya Rasulullah yang makomnya ma'rifat kepada zat Allah SWT. Walan yata'addani ahad. Ujar Nabi, beumuran orang lain kada kawah hendak menyamai unda apalagi hendak malabihi. Jadi tauhidul zat itu Nabi Muhammad saja. Kalau nang lain pada Muhammad, Nabi nih, apalagi sahabat, apalagi wali, ingin sifat saja matinya kita wajib menuntut sifat 20, kada dapat menuntut zat. Enggaknya sifat 20, sifat kada. Dengan situ aja. Amunnya ada nang sampai ke zat, zikirnya ya tak enta. Nah ya sudah tak. Ya nang ngaran Tuhan 99, unda nang ke 100. Nah ya. Ya ampas sama. Ini ujar guru jua pang nang madahkan guru bangil. Nah, Syekh Amin Qutbi. Nah, ya kalah. Nah, nang kakak itu tah. Percaya aja kalau kita bahwa orang itu kada membunguli lawan kita. Ya kalah. Biar kada tahu di nas-nasnya pang. Inggan sifat saja istighnaka nang dilihat kekayaannya. Maka mun melihat kasugihan datuk nang cucu ni imong. Tapi yakin aja nang sugih ini siapa? Datuk. Cuma nang ngaran sorong ini ada hubungan lawan datuk cucunya. Imung karena cucu orang sugih. Walaupun nang cucu ini kada apa? Kada sugih juga, cuma melihat kasugihan kaitah imung. Minta ada orang dahulu, orangnya itu sudah ada juga ilmu ketuhanan dan tahu juga diadab, yaitu kada mengakui sorong bisi milik. Semuanya milik Allah. Sidin sudah tuha, ada bisi anak laki-laki tunggal. Sidin ini nengaran anak tadi kewajiban mendidik, lalu hendak melajari urusan sifat 20 lawan anak secara ringkas. Ikhtisar. Nak ya sidin. Jangan nyanyi tunggal kayak orang tunggal. Abah nak ya hendak madahkan non ikam. Nya abahnya tuha mana mangga sudah. Hendak madahkan perbatasan lawan ikam. Lalu no anak nih memaham abah nih banyak misi macam-macam. Aku cegernya waris. Lalu pian bahe ulun hambin aja bahe. Harus berjalan pian cagaran dapat waris kan. Lo mahambin lawan abah. Sampai ke Kabon Niur nang berapa itu panjangnya sagi 4 ada nang belonjong ada. Nah nak ini Kabon Niur nih kayak semuanyaan milik orang. Sampai pulang ke Kabon Durian kuliling di bawah abahnya. Habis Kabon Durian tuh giturang. Sampai pulang ke Kabon macam-macamnya di wadak lah apa itu giturang. Ujana anak git sampian mana pak? Ulun uyuh bana sudah mahambin. Aku nak madahakan bana lagi turang samunyaan giturang abah kada bisi napa-napa dihampasnya abahnya. Itu kisah lalocon tapi isinya kalau isinya kita lihat. Nah, kalau di dalam ilmu hitungan huruf tiap-tiap orang menulis angka 1 mesti tulisannya di komputer di apa mesti 0 dulu. 0 baru angka 1. Apa artinya? 0 itu adalah alam semesta. 1 itu adalah penciptanya. Itu isyarat. Sebab al-kaunu kulluhu isyarat. Khalaqal khalqa la hikmah. Nomor 0 baru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kemudian sesudah 9 apa lagi? 1. Sesudah 1 apa pula? 0 lagi. Jadi awalnya 0, akhirnya 0. 0 itu adalah orang baca 10, ada kan 0-nya terbaca? Kada ada. 1 ada kan 0 tempat tulisannya aja ada, bacanya kada ada. Nang terbaca 1. 1 awal, 1 akhir. Huwal awal, huwal akhir. Ada kita ini 0 semuanya, artinya kita ini kada bisi napa-napa. Nang bisi itu nang terbaca, nang itu inya
itu lamun orang nak belajar artinya mengenal Tuhan secara ringkas dengan melajari dengan jalan hitungan huruf hitungan. Kawa juga kan ada kan orang belajar itu nang ahli hitung, melajarinya supaya semenit saja tah paham sudah siapa unda siapa Tuhan, yakinnya ulah kan contoh mereka itu. Yakin sudah kada bisi napa-napa habis ya. Nang bisi Allah Ta'ala imung kada asal aja orangnya percaya lawan Allah. Lamun orangnya lawan Tuhan itu sudah kada katuju. Lawan Tuhannya kada katuju. Melihat pulang Tuhan ini bisi macam-macam magin sarik. Orang kada katuju lawan Tuhan. Melihat Tuhan bisi macam-macam sugih maginnya marah. Tapi lamun orang cinta lawan Allah, melihat artinya Allah Ta'ala macam-macam bisi. Melihat nang bisinya itu melihat anu kekayaannya tah bertambah napa? Gembira. Nah ini. Iya di antara guru talajin yang menyuruh muridnya itu napa? Siyahah. Siyahah. Siyahah jalan. Siyahah. Rihlah iya juga ngarannya rihlah. Rihlah iya juga siyahah iya juga. Itu artinya apa? Hendak melihat kekayaan Allah nang di luar daripada nang sudah diketahui sini. Siyahah. Kalau kita melihat akan alam sebagai kekayaan Allah atau melihat alam sebagai af'al Allah, itu namanya uzlah batiniyah. Walaupun badan kita itu ada di kebun, badan kita itu ada di padang, tapi sambatannya agama, orang itu marahnya mu'tazil batiniyan. Orang itu uzlah pada batinnya. Apalagi di akhir zaman ini hukumnya uzlah itu sudah wajib, fardu dan kada kalau ditawar-tawar lagi. Cuma uzlah tadi dua macam, ada awak kita nang baranai mas kali, kada berdapat telepon kada lagi mendengar, surat kada masuk lagi, suara kada mendengar lagi, begaul siapa aja kada lagi, itu ngarannya uzlah johir aja itu. Pikiran masih juga macam-macam lagi. Kalau uzlah nang batininya, walau awak kita itu masih ada, tetapi pikiran kita tadi lain. Pandangan kita itu lain daripada alam ini. Pandangan kepada af'al atau pandangan kepada istighna'ul ilah. Itu namanya uzlah batiniyah. Nah itulah banyak orang-orang nang kayak itu abnaduhum ma'al khalaq tapi wa qulubuhum ma'al haq. Itu orang mastur. Mastur. Orang nang mastur, aulia nang mastur. Sekarang zaman kalau masyhur berat. Nang mastur itu nang paling selamat, paling nyaman nang mastur. Maka orang-orang itu selalu menjadikan dirinya dengan perintah daripada syekhnya bagaimana cara supaya mastur. Supaya jangan sampai ketahuan orang khususiat itu. Khususiat. Jangan sampai khususiat itu orang tahu. Kalau orang tahu hanya manusia biasa, selamat. Tapi kalau di luar daripada kemanusiaan itu ada khususiat keistimewaan, itu pada boleh keluar, pada boleh kelihatan. Bahaya benar, apalagi zaman sekarang. Disuruh kita mengamalkan ujar guru-guru itu wal yatalattaf wala yushiranna bikum ahadan innahum in yadhharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idan abada. Dan sekarang zaman guru-guru itu memimpin muridnya supaya jangan tapi banyak rancak berkerubut-kerubut itu tadi. Karena apabila rancak berkerubut-kerubut itu nantinya apa? Nantinya kena akan datang musuh besar-besaran kepada kita na berkerubut. Jadi harus sikung sini, sikung sini, sikung sini, sikung sini. Nang kayak ada berkerubut padahal hukumnya berkerubut saja. Ma'amalakan ayat suci Al-Qur'an waktu Nabi Yakub memerintah lawan anak buahnya napa ujar tadi? Apa? Nah, wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Wadkhulu min abwabin mutafarriqah.